ég er að leika Bryndísi sem er svona gift þessum Friðberti sem er svona áttaga bundin svolítið á Suðureyri og hún er að reyna að halda öllu saman fjölskyldunni og nú eru börnin að vaxa úr grasi og hún vill gjarnan flytja suður af því allar hennar bestu vinkonur eru farnar og þetta er svona, já, þetta er svona kona sem að heldur fjölskyldunni saman og hérna og er voðalega svona umvefjandi og góð kona og sko blítið kannski meira um hann að segja en hún alltaf stendur í svo stappi við kallinn sem er vill ekki fara. Áður ég var leikkona að þá lék í Nýju lífi, lék þar Ungfrú Snæfells og Nappadalssýslu og svo lék í Benjamín dúfu og Íking út og fullt af myndum á hafinu og núna síðast í Kaldri slóð og búin að vera svona hér og þar í bæði sjónvarpi og bíói svona gegnum árin. Thank you.